Akhlak nang kita harus miliki, kita tanamakan di dalam hati kitalah paling banyak dosa. Jadi wajar aja nang kaya ini keadaan hidup, dipitnah, disambati, dihina, nang macam-macam. Kenapa? Karena banyak dosa. Jadi wajar aja. Kawa kita menyambat wajar, tenang am sudah hidup. Wajar haja habis ai. Bila ikam kawa menyambat dan merasakan wajar aja unda dapat bala kaya ini karena unda banyak dosa, pasti ikam tenang. Pasti tenang. Arti tenang, menerima. Tuh, nang anum-anuman, ya Allah. Belajar ngerti lawan keadaan tuh nah, belajar mengerti. Karena dengan pengertian ikam tenang banar hidup. Biar bisi duit tuh nang setriliun kada apa-apa. Tapi hati tenang, hati ini damai banar. Ini bilang kada pernah mengerti, kada kawa memahami situasi, keadaan, kondisi. Kakanakan besepuluh gedabakan di rumah, hamuk kai. Maka lawan samurai. Musuh ni kakanakan, jakanya nang tuha sepenjadi. Jadi kakanakan bukahan inya, kai membawa samurai kayapa? Kai kada mangarti ni kakanakan. Kaitu am kakanakan. Urang bungul, kaitu pang urang bungul. Jadi menghadapi urang dengan pengertian, mudah-mudahan tenang hati, damai hati. Nang kadua, akhlak nang kita harus miliki, kita tanamakan di dalam hati kitalah paling banyak dosa. Jadi wajar aja nang kaya ini keadaan hidup, dipitnah, disambati, dihina, nang macam-macam. Kenapa? Karena banyak dosa. Jadi wajar aja. Kawa kita menyambat wajar, tenang am sudah hidup. Wajar haja habis ai. Bila ikam kawa menyambat dan merasakan wajar aja unda dapat bala kaya ini karena unda banyak dosa, pasti ikam tenang. Pasti tenang. Arti tenang, menerima. Begawi ke situ kemari sudah, jar kada mau jua berhasil, mun banyak dosa. Nah, lalu amalan apa? Marah, kada pantas, kada jalan keluar. Amalan apa? Mengisahkan, menyebut keaiban orang gara-gara nyawa habis unda belum berhasil, gara-gara kada jalan keluar. Bah, jalan keluarnya sudah merasa sorang perigatnya, astagfirullah. Tenang am hati. Rabbighfirli atau la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jikalau Nabi Yunus kada membaca akan bacaan itu, kami azab, kami hukum Nabi Yunus di dalam parut iwak itu sampai hari kiamat. Sidin beisi akhlak, ujar sidin ni gara-gara unda nang salah. Gara-gara unda nang banyak dosa nini, jadi kaini Tuhan lawan unda. Lalu sidin, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Nah, jelas aja kah? Ini lalakian-lalakian nih perlu banar belajar mengerti, belajar untuk memandang diri ini parigatnya. Itu aja sudah. Ya kah? Jadi sekolah agama nomor satu, menghadiri majelis nomor satu, Banjarmasin kuatakan majlis-majlis ilmu nang ahlus sunnah wal jamaah. Ahlus sunnah wal jamaah yaitu ahlinya sunnah Nabi, paham lawan sunnah Nabi, wal jamaah yang mengikut sahabat dan tabi'in. Itu jamaah. Orang yang tahu benar, paham benar sunnah Nabi, dan orang yang memaham sunnah Nabi tadi ngikuti sahabat dan tabi'in. Ashabi kan nujum, bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat-sahabatku semua bagaikan bintang yang bersinar. Siapa yang kalian ikut, kalian menemukan kebenaran. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin min ba'di. Hendaklah kalian berpegang dengan sunnahku dan sunnah khulafa'ir rasyidin, pengganti-pengganti al-mahdiyyin, yang mereka semua mendapat kebenaran dan petunjuk, min ba'di, setelah aku kadada. Jadi Rasulullah itu pemulaan yang harus kita yakini, afdhalul khalqi alal itlaq. Manusia paling hebat Rasulullah, manusia paling mulia Rasulullah. Kalau ada orang yang mengatakan bahwa bila inya melakukan suatu amalan lalu hebat dan bahkan melebihi dari Rasulullah, itu jelas salah. Jelas jangan diumpati. Kalau ai ada guru datang di Aras nih, memadahakan bila melakukan sesuatu ini, niscaya kau akan hebat daripada Rasulullah. Siapa nang kawa maharati Rasulullah? Siapa? Itu permanen sudah hukum sayyidul anbiya wal mursalin, apalagi ghairuhum. Kalau para nabi, para rasul itu sidin pahaharatnya, tu para nabi tuh, para rasul, apalagi lain dari nabi, apalagi lain dari rasul. Nabi aja di bawah sidin, rasul aja di bawah sidin. Nah, hati-hatilah. Kajian-kajian wayah ini nang pinanya membuka-buka ilmu rahasia, cuma hujungnya kada sembahyang. Nah, bingung aku. Sudah kubuka-buka sedikit-sedikit tentang tauhid, makrifat, yang seharusnya itu kada harus dibuka habis-habisan. Semua harus dengan isyarat, semua hanya dengan tamsil dan ibarat. Tapi karena zaman sekarang orang pinanya mengaji banar lawan ilmu makrifat, sampai inya mengaku-ngaku bila dapat ilmu makrifat tu harat, hebat. Bahkan inya menghina-hina lawan ulama-ulama yang dianggapnya balum dapat ilmu seperti inya. Akhirnya diremeh-remehakan, dihina-hinanya. Nah, menghina itu bukan gawian orang ahli makrifat. Merendahakan itu bukan gawian orang ahli makrifat. Orang ahli makrifat mengerti, menghina kada, menyalahakan tapi kada menghina, kada menganggap orang tu lebih hina dari sorang, kada, malah menganggap sorang ni nah lebih hina dari orang lain. Orang nang kada sembahyang salah. Tapi soal pangkat belum tentu inya lebih hina daripada kita. Siapa tahu inya lebih mulia daripada kita. Rukun Islam berapa? Lima lah. Nah, mengucap dua kalimat syahadat. Mbah tu pang. Nomor dua napa? Sembahyang. Nomor tiga puasa kah, bejakat. Ampat puasa leh. Atau jakat, sarah haja, puasa kah bedahulu jakat kah. Nomor lima naik haji. Enam besunat. Kadada, rukun Islam lima aja leh. Nah, lalu memadahakan sembahyang tu kada wajib, puasa kada wajib, bejakat kada wajib, naik haji kada wajib, itu sudah melanggar aturan agama. Kadada pintar ai. Ilmu nang kaya apapun ikam dapat menyuruh kada sembahyang, kadada. Jaka ada, aku nang bedahulu melajari. Bujuran. Bujuran. Kadada. Kadada. Apabila ada guru-guru yang melajari akan kada sembahyang lalu diberi kelebihan, itu bisa aja istidraj. Tapaknya nah sejadah ada duit, tapaknya pulang ada duit, itu istidraj. Dajjal tu nah, tahulah Dajjal, kisahnya Nabi nang mengisahakan. Inya kahandak inya apa aja ada, tapi Dajjal. Dajjal tu raksasa, datunya raksasa. Raksasa aja tuh kaya tuyul di hadapan Dajjal. Nah, kaya apa ikam bayangakan Dajjal tu gonalnya. Mengaku jadi Tuhan. Nah, ini kasilahunya utak Dajjal nih. Mengaku jadi Tuhan, kada habis pikir. Ujar Nabi, Dajjal itu matanya bular. Nah, ikas situ ja tuh cukup sudah bahwa seorang tuh kada pantas jadi Tuhan. Mata ni nah bular, tabagus mata nang kita pada mata inya bular. Dajjal mengaku jadi Tuhan. Apa aja hujan janya, hujan. Oh. Iwak keluar janya, keluar. Lalu si nang bungul ni, iih lah. Apa aja kehendak Dajjal ni iih terus. Berarti ini Tuhan ni. Nggih Tuhan. Bisa meolah surga bayangan, bisa beolah neraka bayangan. Nah, kena Nabi sudah memadahakan kadada nabi sesudah aku, ya ada ja nang utak kasilahu, bingung jua aku. Nang mangaku jadi nabi, bahkan baucap undalah nabi akhir zaman. Nah, bingung kok. Maka pengikutnya ni pulang bubuhan pintar-pintar. Nah, ni lebih kasilahu lagi ni nih. Bingung jua aku. Tapi nah itu tadi pang, kita harus belajar memahami, mengerti. Kenapa jadi ada yang mengaku nabi, bahkan mengikuti orang yang mengaku nabi? Karena kisah nabi ni kada dikesah-kesahakan. Coba dikesahakan. Nang ngaran Nabi Muhammad ni nabi kita. Nang ngaran Nabi Muhammad ni nabi akhir zaman. Dikesahakan. Iya nang maulid jar urang Banjar tu. Jar urang Banjar nyambat maulid. Padahal nang dibaca tu sejarah nabi. Baik Diba, Barzanji, Syaraful Anam, ha? Al-Habsyi, Burdah dan lain sebagainya. Nah, ini sejarah aja. Nabi lahir di Mekah, ibu sidin Aminah, abah sidin Abdullah. Ya kalo? Tahu kalo sidin tu manusia, tapi basyaran la kal basyar. Manusia, tapi kada kawa disamakan lawan manusia nang lain. Dikisahakan lawan anak wafat di Madinah, nintu kalo. Lalu Mekah jadi kota paling mulia, Madinah kota paling mulia, karena dua tempat ini ada Rasulullah. Oh, jar kita. Lalu tuha, tuha. Nah, tahu. Oh, jadi ada pengajian nang memadahakan bahwa inya itu nabi akhir zaman, kada terjebak lagi. Kenapa? Sejarah dibaca. Membaca sejarah Nabi itu bid'ah, jar. Kededa di zaman Nabi. Datang di mana? Kadada. Sejarah Nabi itu baadaan di zaman Nabi. Barancak sahabat mengisahakan Nabi Muhammad, cuma kada babuku, kada batulis. Rasulullah akhlaknya begini-begini, ya sahabat. Rasulullah menghadapi tamu begini-begini. Itu manakib tuh. Itu sejarah tuh. Rancak ai. Nang memadahakan bid'ah ni kada hidup di zaman sahabat. Iya kah? Nah, Nabi itu sering dipuji, disanjung. Iya kah? Sejarah. Nah, Nabi hijrah, ya Allah. Jadi nang urang belajaran di madrasah, pendidikan nang biasa nih, ada kalo sejarah Nabi Muhammad, mun nang kaya itu bid'ah jua lah. Siannya am. Ai pendidikan nang sanawiyah, ya kalo, aliyah tu ada kalo cerita Nabi Muhammad, ada kalo, walaupun ringkas, itu kalo ada. Nabi Muhammad hijrah dari kota Mekah ke kota Madinah, ya kalo. Nah, lawan siapa? Lawan Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Lalu ulangannya gin, kapan Nabi Muhammad hijrah? Wah, bersama siapa Nabi Muhammad? Bid'ah jua lah nenek. Tapi kada usah dijawab ulangan mun bid'ah jua. Ini sejarah. Bahkan dunia akan baik, bagus bila mau mencontoh sejarah. Jawabannya sejarah aja. Ayu ja. Nah, rancaki mengesahakan Nabi Muhammad. Nah, termasuk sejarah para nabi nang lain. Lalu kitab Qasasul Anbiya. Ada ulama mengarang kisah para nabi, bid'ah jua lah nenek. Mun nang kaya itu, Quran tu ai sudah padahakan bid'ah. Quran bekisah Nabi Adam, Quran bekisah Nabi Nuh, Quran bekisah Nabi Idris, Quran bekisah Nabi Ismail. Bah, mana tahu bubuhan hatib nang hari raya Idul Adha tuh, nang bunyinya latui-latui bahwa, no, sebab kurban ialah terjadinya sebuah peristiwa. Nabi Ibrahim bermimpi menyembelih, disuruh menyembelih anak. Akhirnya lalu melaksanakan. Di mana dapat manakib tu, di mana? Di Quran. Namun yang baca sejarah tu bid'ah jua. Guru, jar, bemaulid tu bulan Maulid ja lah, Guru. Membaca Quran tu pas Nabi Adam ulang tahun ja lah. Pas Nabi Nuh ulang tahun ja lah. Kalu ai bila kisah Nabi Nuh, tanggal Nabi Nuh ulang tahun sekian misalnya, berarti beluncat mengaji. Kenapa? Balum ulang tahun. Mintulah. Walau anna amilna kulla hinin li Ahmada maulidan qad kana wajib. Seandainya cerita Nabi Muhammad itu hari-hari kita bacakan, niscaya itu memang seharusnya, sewajarnya, bahkan bisa dikatakan wajib. Ya. Kisah Nabi Muhammad tahu. Nah, ya anak-anak kita kada tahu lalu Nabi Muhammad di apa. Sampai tulak umrah aja kada tahu lawan Nabi Muhammad, kuburan siapa nih ya? Kubah hijau nih itu kada tahu bahwa itu Nabi Muhammad di situ. Ya Allah. Tulak umrah kada tahu. Kenapa? Karena kada tapi dibacakan. Napanya nang kada dibacakan? Sejarah Nabi. Nah, kenapa jadi masyarakat kita terjebak hal-hal seperti itu? Aku pribadi tidak begitu takut dengan serangan orang-orang yang akan mengganggu orang Banjar. Nang kutakutakan bungulnya orang Banjar, itu aja. Oleh karena itu, buang bungul, hamputakan ke langit. Bungul tadi. Belajar agama, biar urang lagi menyerang datang, kada apa-apa lagi. Ini kita jua nang bungul. Nah, bahkan wahini Maulid Al-Habsyi ada terjemahnya, Maulid Ad-Dibai ada, coba baca-baca. Mau biawak mengucap dua kalimat syahadat, kijang mengucap dua kalimat syahadat. وشهادة الضب له والغزالة بالنبوة والرسالة إلى غير ذلك من باهر الآيات وغرائب المعجزات. Ayo. Asyhadu an la ilaha illallah, ujar biawak, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Disaksikan oleh orang banyak. Ayo. Kesandaran Nabi Muhammad hatan mahutbah menangis. Ya. Nabi bapindah duduk nangis. Apa artinya? Nah, di mana bulihi kisah? Pasti nang mengisahakan ada. Munnya kada ada nang mengisahakan, bipai di mana tahu? Nah, jadi kita nih nah, coba, kenapa kita orang Banjar pagat silaturahmi? Karena kita punya kesalahan. Salah kita di mana? Nini datu kada dicatat. Aku bin abah, abah bin kai, kai bin datu, datu bin abah sidin. Itulah siapa nang hafal mun kada bacatat. Lalu abah bisi dingsanak berapa? Kawin lawan siapa? Dingsanak abah nih. Di atas abah kai, kai tadi bisi dingsanak berapa ikung pulang? Beisi bini nang dingsanak-sanak tadi siapa-siapa, bisi anak berapa-berapa. Lantaran kada tahu itu, kada tahu nih, mana kawa silaturahim? Datang di mana silaturahim kawa? Paham nggak? Nah, itu kesalahan kita orang Banjar. Pagat hubungan. Kada tahu dikula kaya apa. Apalagi zaman wahini nang mahalangi selain catatan kadada bipai. Napa lagi nang kedua? Boksi. Sibuk. Kada tahu dikula. Maka hadis Nabi, silaturahim murah rajaki. Silaturahim panjang umur. Kamana? Kamana? Kamana mahubungi? Kada tahu dikula. Nah, ya nang lalu sekarang zaman pulang bakukumpulan lawan kula pulang ujungnya kada bagus jua. Banyak dosanya. Napa? Mangarti kadada, marasa badosa kadada. Mangarti kadada nyambati urang, marasa badosa kadada mahantak mahina urang. Makanya apalagi jalan keluar, doa aja lagi sudah silaturahimnya. Nah, kesalahan kita nih, artinya itu pang pagat di kula gara-gara kada bacatat. Nah, justru itu agama itu lalu bahari dicatat. Kenapa Quran dicatat? Zaman Nabi kada baca catatan, urang hafalan berataan, sahabat hafal. Jauh lalu mun Rasulullah maginnya, ini sahabat aja hafal. Mana babuku Quran? Dada. Lalu tapikir mun kada dicatat ni bisa hilang. Mun kada dibukuakan bisa hilang. Lalu babuku Quran tadi. Maka dasar bujur. Quran semakin ditinggalakan. Nah, kena untung Tuhan selalu turun membela bahwa janji Tuhan, Quran kan kujaga, sehurup aja ada nang maubah, orang semua tahu. Untung kita sekarang mulai meninggalakan Quran, padahal jakanya handak tuh orang memasuki Quran dipalsukan orang, awas, bisa jadi karena sudah kada tapi lagi baca Quran. Quran kada dibaca, pas dipalsuakan orang, kada tahu pang mana palsu mana asli lagi. Nya kada tapi dibaca, tapi Tuhan berjanji, "Inna nahnu nazzalna adzikra wa inna lahu lahafizun." Untung Tuhan masih berjanji. Untung. Tapi ujar habar ada wahini Quran nang menyenyalah. Han, bipai. Ya, artinya menyenyalah, kalimatnya menyenyalah, maka kita ni baca nah asa iya ai sudah nah asa hatam, tahu nang banyak luput. Kenapa? Karena kita jua nang salah. Nah, jadi agama nomor satu, pendidikan agama harus ada. Dan mudahan. Wa qala, lalu kisah sambungan tadi, hilang marah si laki-laki tadi, ujar laki-laki nang belang rumah tuan guru tadi, sadaqal hakim, bujur sidin. Al hilmu syifa min kulli alam. Mengerti itu kada akan menyakiti hati. Masya Allah. Syifa min kulli alamin. Nah, Masya Allah. Wa daraba rajulun qadama hakimin, pernah jua ada laki-laki memukul, mahamput, menyatuk batis nang hakim nih, ulama. Fa auja'ahu, sakit, nyata ai batu. Falam yaghdab, nah cuma kada menyangit sidin. Faqila lahu fi dzalik, lalu ditakuni urang, "Kenapa pian kada menyangit?" Maka batu kena. "Aqamtuhu maqama hajarin ta'assartu bihi." Aku anggap aku tegelincir di atas batu, lalu aku luka, lalu aku jatuh. Jadi dianggap sidin lalaki nang menampar batis sidin, nah, dianggap sidin batu. Dasarlah pohon tu ditawak lawan batu nang gugur buah. Allah. Dasar kalah lawan pohon kita. Pohon tu ditawak lawan batu nang gugur buah. Ada jua pang wayah-wayah ular nang gugur. Ih, ada jua pang wayah-wayah tuh. Cuma banyak buah nang gugur. Insya Allah. Hebat sekalinya bubuhan wali-wali itulah, bisi hati kaya itulah. Insya Allah. Ada gegampangan. Penyangitan tu nah kadada, kanapa inya mangarti, inya paham lalu kan, tapi penyangitan ada kita ni maka bila menyangit hamuk, bila hamuk tu menyangit. Nah, fadzabahtul ghadaba. Lalu jar sidin, unda baik menyembelih marah unda daripada membalas si laki-laki nang ini, nyata unda selamat jar sidin. Bapa unda memukul urang, baik unda memukul marah unda. Han bujur jua lah. Ini nang anum-anuman nih, kita jangan tapancing emosi, karena emosi itu ingusi, bingusan. Apapun yang terjadi, tenang, sabar. Lah, bila ada orang nang menyambati guru kita, sabar, jangan terpancing emosi. Sikung bedua aja nang meurus, kada usah nang hamuk. Kam tahulah, itu sengaja urang bikin kita emosi. Namun ikam melakukan nang kada baik, kada bagus, hamuk ikam, hakunlah ikam padahkan urang teroris. Hakunlah ikam padahkan urang kena kekerasan. Hakunlah ikam dipadahkan urang kena garis karas. Hah? Nah. Itulah perjuangan kita mencintai guru kita. Itulah perjuangan kita menyayangi guru kita. Guru itu urangnya akhlak sidin sudah sama tahu ikam. Nah, bila kita terpancing emosi, kitanya nang kena, kitanya nang kena. Dibalik urang jukung. Nah, urang tu lah ikam aja nah lah handak manu, tapi urang tu ranai. Menggerigit lah ikam lah. Nah, menggerigit. Ikam nang menggerigit. Bungulnya aja ikam urang ini. Santai lalu. Ikam nang kalah. Amunnya nang melawani, nah itu. Tapi urus saja. Salah apa guru unda? Guru unda tu melajari kitab. Salah apa nyawa menyambati sidin? Bedapat balum nyawa? Kenal kada? Nah. Atau kiau polisi. Napa polisi ni urus secara hukum? Misalnya sudah ai. Ini kada kita hamuk. Oh, ini tu pang hati-hati, pintar ai. Bujuran tak? Bujuran. Sandalku diambil urang, ikam pukuli. Nang maambil nitu dilaporakannya, kada dibaliknya lah. Nah, kita nang bakalahi kena, inya bukah. Biar aja inya nyambati guru kita. Kada apa-apa jua, guru ja tersenyum. Kenapa jadi tersenyum? Inya bungul ja sidin. Santai aja lah, muhanya santai. Santai. Hamuk. Maka pulang ada nang merinai, mengompori nih. Eh, sini nyawa. Nyawa sayang kada lawan guru? Sayang. Kaya ini nyawa lah. Beranai kaya ini nyawa. Tatak peler. Hah? Apa nyawa beranai kaya ini? Ambil parang. Ambil. Nang merinai ini diupah jua pulang. Misalnya, ini misalnya, ini misalnya, tepanas, eh, bujur lah, ayo, kadang nang maasah parang, kadang nang maasah aret. Baapa? Kungfu kada bisa kita, karate kada bisa, samurai nang panjang di tangan, set, set, set. Rambut habis, puting susu pagat. Nah. Di paler rangat, nah. Kada bisa memainakan samurai, anak manu. Aja liati sejarah Rasulullah, liati. Mun kada dibacaakan sejarah Rasulullah, kada tahu urang pada Rasulullah tu kaya apa. Apa sih? Hah? Hebatnya urang, yuk, kadada Allah menandingi Rasulullah, dihina kaya apa sidin? Sampai kejadian kada gagampangan, sahabat ini reseko, tapi inya bepolitik. Oh ma, Nabi pang mamuharai. Hari ini jar sidin aku jujur dan terus terang, siapa yang pernah aku salah kepadanya tuntut aku. Kita jangan betuntutan di akhirat. Di sini kita betuntutan. Berdiri sikung sahabat. Napa jar Nabi? Ini bahasa ulun aja pang lah. Jar pian tadi artinya tuntut di dunia. Napa salahku jar Nabi? Pian pernah nyatuk ulun. Pabila jar Nabi kejadiannya? Ai, waktu itu ulun di bawah, pian di atas tunggangan, tacatuk. Karena parut ulun. Kalau kaitu jar Nabi, catuk jua parutku. Sahabat menggerigit sudah, bujur jua pang lah. Bungul mana aja sahabat. Jaka dimaapakan aja, selesai. Sudah berelaan aja toh, saapa ada jua dicatuk. Tenang ai. Jar Nabi, harus Nabi nang menyuruh. Catuk jua aku. Ya Rasulullah, jarnya. Waktu itu ulun kada bebaju. Jadi ulun mohon pian kada bebaju. Uma ya payu. Kita gin sakulah mun di higa Nabi Muhammad ni nang kaini urang bapander. Ganyang aja sudah nang ini jar. Bunuh aja sudah. Nah, jar Nabi, kalau kaitu catuk aku. Parakinya udah Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Hasan Husain, semuanyaan ulun aja catuk. Handak sampai mati kah sajangan kai dicatuk. Habis sudah. Penuh. Nah. Penuh harapan. Apa nggak sampai ke hadapan Nabi, dikucupnya pusat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbah tu sudah. Gih, ini jadinya. Tegangnya mak, tapi reseko nih, mun pukuli urang ginnya beranai. Sudah, ya reseko sudah. Nya sudah berpikir nang siap reseko sudah pokoknya. Tapi nya unda niat nda bagus, keinginan nda bagus, nda nang mengucup pusatnya Rasul. Lalu Nabi berucap, "Siapa yang mulutnya bersentuh dengan badanku, niscaya haram api neraka memakan batang tubuhnya." Lalu jar sahabat ulun, sudah jar Nabi. Ini rezekinya. Nah, kadada nang bapupukulan, babubunuhan. Padahal sudah nang kaya itu memang berunuman. Bungulnya nang kawan. Nak dipukulnya Rasulullah. Jangan tapi bakalahi lawan bini, lawan laki jua, jangan tapi bakalahi, banyak-banyak mangarti ja. Ya itu bebinian jua jangan banyak-banyak mangarti ja lawan laki itu, lalakian jua banyak-banyak mangarti lawan bini. Nah, kenapa? Fa innahum la ya'lamun tadi, Bang. Manusia akhir zaman ini bebungulan, nah itu aja sudah. Ngalih. Bukan menghina, kada nih, supaya kita saling mengerti. Apalagi dapat pulang bini dikewaci. Kayak apa? Nah, wajar aja pian disuruh mengaji kada mau, inya kada bisa. Wajar aja disuruh sembahyang pengoler, inya kada patuh sembahyang. Jadi digamati ai. Nah, ngerti-ngerti lah. Laki jua tahunya duit aja. Gajih gonol, duit aja. Agama kada tapi anu. Nah, ya am tak. Burut dada tarus nang bini sampai berot susu sebelah. Sebelahnya ini apa? Banyak yang mengerti ja sudah zaman akhir nih. Dipadahi lah, dipadahi, mbah, dipadahi. Cuma itu tadi pang, bila inya kada maasi, banyak yang mengerti. Kakanakan wahini ya Allah disuruh mengaji pengoler, buka HP bipaina satangah hari istiqomah. Lihat ini. Masya Allah, bermainan aja nah. Mulai beduduk berabah, berabah betiharap. Ya. Jadi entuh ya Allah, mudahan jadi wali. Itu ya lagi sudah. Mudahan jadi wali. Jaka unda nih kekanakan hidup dah di zaman ini nah bisa banget padinya. Itu benar lagi pikiran. Iya. Saking iya jar kekanakan nih ditanya, "Eh, nyawa mun sudah gonol handak jadi apa?" Jadi HP aja. Karena jinya mama ketuju HP. Kada tapi menghirauakan ulun. Subah ulun jinya kada dihirauakan mama, bergerak. Nah, mama nih no, no. Sampai aja supir turun, tas tertinggal, anak tertinggal. Mengiau lah, anak tertinggal, tas tertinggal. HP aja. Ayo, bebungulan lah. Tapi zaman sudah kayak kawa kayak ini, Pak. Maka bilanya bakendaraan jurang jangan me-SMS. Nah, dagoi jar nah. SMS kada sampai, sorang kada sampai jua. Nah, menelepon jua, ya Allah. Nah, tong kajal di HP sini, maling di belakang. Sut juhutnya, berelaan lah aja maling. Sampai di WC, nah, betelepon. Lagi bapanya jar, behera bungul aja. Masya Allah. Jaka nang jam 7 tadi nah lah sampai jam 1 nang manu HP tadi mutalaah alim gonol. Bujuran alim gonol. Belum lagi HP tuh isinya nang macam-macam. Ih, karena HP ini seperti Nur Muhammad nang di dalamnya menyeraput apa nang ada. Bendanya halus aja, cuma di dalamnya ini menyeraput apa aja ada bipai keluar. Kalah Doraemon. Tas Doraemon tuh sedikit aja. Ini apa aja ada. Liwar jua. Han dimapa lagi. Maka am sandangan orang saleh yaitu mereka harus mendoakan yang baik-baik. Cuma dipancing emosi, dipancing untuk marah. Betapa Nabi Nuh itu sudah sebuah hasanat kehebatan yang sangat luar biasa. Ketika beliau, "Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara," dan seterusnya. Nah, jadi mudah-mudahan dua buting nih nah. Kita mudah-mudahan mengaku unda nih banyak dosa. Jadi wajar aja tah hidup ndak kayak ini. Nang kadua, belajar ngerti lawan orang. Mau tuha mau anum jangan pandang usia, biar tuha manganganak. Oh, awak seterek, puasa kada kawa kan? Inya kada tahu di agama lagi, kasihan. Mudahan kawa maamalakan. Wa qala Mahmud Al-Warraq, "Sa'ulzimu nafsi as-safha." Aku berjanji di diriku untuk memaafkan selalu an kulli mudznibin, siapapun yang salah denganku. Kenapa jadi memaafkan? Karena mengerti, karena paham. Siapa tahu inya melakukan kesalahan lawan aku karena inya kada tahu, atau bisa jua terpaksa jadi mencuntan sandal. Sandal tuan guru dicuntannya bipe sekalinya, kasihan kada baduit nah nukar KFC. Sandal tuan guru dicuntannya, kenapa jadi sandal tuan guru? Anu, talarang jualannya. Nah, bedustanya nah jinya udah dibari guru nah. Kalau nyawa handak menukari, mambil berkat sandal sidin nah. Anu, tukari. Oh iya kah, jar, indah rancak melihat sidin memakai ning ini jar, padahal maling bejualannya. Ya kayak itu pang sudah. Nah, kawa nukar ini itu, jadi jar tuan guru nih mungkin ninya perlu duit. Lalu sudah, unda relaakan aja, unda maafakan aja. Apalagi tuan gurunya pahamannya sudah, nang menjulung nih tujuan maambil. Nang maambil ning ini nang menjulung semalam. Nang maambil nih nah Allah Ta'ala. Allah Ta'ala ning ini nang menjulung semalam. Jadi sandal nang menjulung semalam tuh Allah Ta'ala, nang maambil wahini pang Allah Ta'ala jua. Beranai lagi sudah. Sa'ulzimu nafsi as-safha. Wallahu a'lam bissawab. Minta ampun, minta ridha dunia akhirat. Afdalu dzikri ba'da man